pelan-pelan pak. Sekarang gue lagi ada di dalam mobil ambulans. Emang kayak beneran aja nih kalau pakai Kiyotoseki mesin. Berasa banget kalau ini emang lagi kayak di jalan. Ayo coba nih kita ke bawah dulu. Kita lihat kondisi kaki-kaki mobilnya. Masalahnya ada di ball jointnya. Kedengaran ada kret-kret dari ball joint dan dari tie rodnya koblak. Nah, dan yang terakhir itu kedengaran ada suara dari karet support shock breaker dari atas. Buat kamu yang punya masalah kaki, ada bunyi-bunyi di kaki mobil, datang ke Rotary Auto, observasi pengecekan kaki mobil pakai Kiyotoseki mesin.